Ɛn wur mɔ nɛɛni mɔ. Mɔ ji̱ ram mi kucɛ jɛn cɔal kɛ jɛ Stephen Parkul. Jɛn ram mi ca yiɛn kɛɛl nath podcast ni mëëdanɛ. Mëë ca yiɛn cu wä go̱r ɣöö ni nɛ kɛn da̱r ɣöö kɛn podcast. La wakä wä tueny, la wakä wä par, wakä wä lim, ram kɛl bi ben, bi gua̱a̱k gat ma cär, bi ben naŋ. Ɛnɛ yiëë yom ba isbuɔ la wan kɛ, wakä wä ka̱m raar kɛnɛ podcast. Ɛmäni ɣöö nɛnɛ, mëë ci podcast kä jiö nɛ gat yɛn. Ɛn la bia ɛn ɣöö bä Riek Machar kɔa, kiɛ bä Nuɔ̱ɔ̱ri bä kɔa. Ɛ jiök gar kä del thia̱a̱n ɔ biaŋ inä. Cu ruac podcast, cu thi̱i̱ni podcast, cu päl ɛn wanɛ mëë yɛ kä jiök mi go̱o̱n inädä biaŋ inä. Cu gar mɛ cɔal i̱ Parkul ɛ. Cɛ rɔ yɔ nhial cɛ wee bä naŋ gua̱a̱k gar mɛ cä. Jɛn ɛ cuɔ yu ka̱m raar kä sijin, kɛ ɣöö ni la waw thiec tɛ kä sijin. Cuɔ yu no̱o̱ŋ raar, la ram mi dee gua̱a̱k gat mɔ cäär tɛ bä naŋ. Kä ni mëë waw lim ni jɛ. Ciɛ ɣöö nɛnɛ i̱ go̱o̱r ni ba thop ni jɛ pa̱ny. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r ɣa̱n kɛ ni jɛ ja̱a̱ŋ mi go̱o̱r kɛ ɣöö dee däänä IO piny ni kɛɛl. Kɛ ɣöö kɛn ganundiɛn mi go̱o̱r kɛ kɛn ɛ däk IO ni kɛɛl dee da̱a̱ piny. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ IO kua̱r, ɛn kua̱r ti thi̱n, ɛ kua̱r, ŋuan ni kua̱r Nuɔ̱ɔ̱rä tin di̱r. Ɛ nɛy tin di̱r thi̱n ɛ kua̱r Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ nɛy ti ŋuan thi̱n ɛ kua̱r Nuɔ̱ɔ̱ri. Kua yu go̱o̱r kɛn kä ja̱a̱ŋ lat kɛ kɛn nɛnɛ ca kua̱r Nuɔ̱ɔ̱rä ti di̱r ca go̱o̱r kɛn. Ca pa̱a̱r ca yu no̱o̱ŋ ala ɣöö nɛmɛ ŋa̱ckɛ kɛn, ŋa̱ckɛ ni ɣöö nɛnɛ. Ɛn pa̱a̱r ɛmɛnɛ bɛ yu te nɛy te ba guɔ̱ɔ̱r, ŋa̱ckɛ ni ɣöö ram mi ŋa̱ckɛ mi nhɔakɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛlɔ̱ŋ. Kä ba bi guɔ̱ɔ̱r ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri naŋ rɛy kä Jubɛ regime, kɛ kä kumɛ Jubɛ. Te IO dee yu däk piny. Kɛ kuäär mi di̱t kä IO nɛn wän. Ŋän ca ikul ŋäc nɛn wän ba bi ŋa̱c ɛn wukidɛ mëë ca kɛ yiɛn. Jɛn gua̱a̱ yu pa̱a̱r yu mi nɛn kɛn mëë yɛn na bɛ jiök bä gua̱a̱ gat mi cɛ naŋ. Jɛn gua̱a̱ ba Parkul bä ŋa̱c thi̱n. Cɛ yu te ni̱n ti diɛn päth ti diaal i̱ tɛ wuurä go̱o̱r jɛn gua̱a̱ yɛ yu wä ni lɔcdɛ go̱o̱r yɛ pa̱ny. Gua̱a̱ gat mi cɛ. Kä ja̱a̱ŋ ca dhɔŋ ɛ guɛc kɛn. Ɛn gat mɛn tɛk na kɛ thilɛ naath. Bɛ IO bɛ luäŋ ɛ däk kɛ yɛ luäŋ ɛ däk. Mɛ yɛ te ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn declare yɛ te IO mi cuan bɛ liŋ cual IO ŋu kä kɛn te Jubɛ. Cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn wä declare kä Palm Hotel. IO Palm Hotel. Ɛnɛ ci te group in cɛ luäŋ ɛ naŋ bä. Group dɛn tɔt kɔ thin cap tɔt ni ŋa̱c kɛ nɛ wen kɛ ti nhɔak kɛ jɛ bä. Ɛn jɛn group ɛ tɔt kä mɛ go̱r kɛn wan kɛ jɛ, wan kɛ ni ɛ ja̱a̱ŋ. Bɛ IO bɛ luäŋ ɛ däk kɛ cɛ bi luäŋ ɛ däk. Kä IO mä dee bɛ luäŋ ɛ däk ɛ Parkul. Mä ci dhal ni Taban Dɛŋ Ga̱a̱y mɛ kulɛ la rɛw gat mɛ cɛ ram ɛ la guiy kɛ. Ɛ gat mɛ cɛ ram ɛ dɔ̱ŋ ɛ la nyuak kɛ guiy ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Cu rɔɔdɛ bɛ nyä. Kä mëë ci go̱o̱r ɣöö bi wä rɛy. Kä jɛ kärɛ luäŋ ɛ däk. Kä Taban ŋuɔ̱n ni ram mi tekɛ dee ni bä, ŋuɔ̱n ni ram ŋa̱ckɛ näŋ wän. Parkul mɛ ca ku ŋäc. Ŋäckɛ ni gua̱a̱r dieth thi̱n. Ca ŋäc Nuɔ̱ɔ̱ri näŋ gua̱a̱r näŋ wän. Ɛnɛ. Ca bɛ jiɛ ja̱a̱ŋ, okay, gat mɛ mi ca ŋäcɛ. Kua bi kuɔk ni lɔrɛ mi ca yɛ nhɔk Nuɔ̱ɔ̱ri bä. Thilɛ naath. Ca luaŋ piny. Ca wä jiɛ ni ko ba bä met ni kɛ. Ku ci ja̱a̱ŋ jɛ lar ba jɛ dä. Unity Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn mi tɛkɛ kua̱r Nuɔ̱ɔ̱ri. Ba jɛ da̱k piny. Ɛn kumɛ diɛn mɔnä. Ba jɛ yiɛn kuäärɛ kiɛ ba jɛ nä. Bi ji̱ dɔaarɛ, bi ji̱ kɔaarɛ bi yo̱o̱ däk piny. Bi tha̱a̱ŋ yɛn rɔ yo̱o̱ mar kɔ kiɛ bi tha̱a̱ŋkiɛn yo̱o̱ wänä puɔt ki wä dho̱ri te go̱o̱l. Ɛn jɛ nɔ. Ca Parkul yo̱o̱ bä jɛ mi lɔaar thiɔw nɛy ti nhɔak kɛ jɛ. Ca Parkul luaŋ piny. Kuɛ lɛ guiy kä Parkul kuay lɛ kui̱ in te di̱t ta̱a̱dɛ. Ko̱mɛ danä ɛn ɛ dee ŋuäni mi kɛ rɔɔdɛ kulɛ mi kɛn capä jiɛ kulɛ cäp cɛ rɔɔdɛ bɛ nyääth nhiam naath kä ka yu thop jɛ ɛn kuäärɛ wa wä meth jɛ raar. Yuɔth kɛn kɛ tools ti ba achieve kɛ ti ba däk ni Nuɔ̱ɔ̱ri, ti ba näk ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ti ba ja̱a̱ŋ luäk kɛ näk Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn ci ɣöö ja̱a̱ŋ i̱ te kɛ kɛɛl ja̱a̱ŋ i̱ kɛ kumɛ. No, ɛn jɛn kual cɔɔl kɛ Nuɛr wee wä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛ te lua̱kɛ ni kɛ ba kumɛ ja̱a̱ni kulɛ ja̱a̱ bi buɔ̱n. Ɛnɛ ɛn jɛ nɔ. Bä kɔn tɛkɛ gua̱th da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r bä ɛn warɛga mɛ canɛ kɔ jiɛ mi dan canɛ ni ruac thi̱n bä. Bä kɔn nyɔk kuën riet da̱ŋ rɛw ta̱a̱ wanɛ gua̱th da̱ŋ rɛw thi̱n bä. Bä kɛ nyɔk kuën kɔn mi ca kulɛ lat. Mäni ɛn ɛ kual nööŋ ɛ pa̱r kul kɛ ɣöö luɔrkɛ ni jɛ pa̱nyɛ ba party a i̱ ɣöö ba dä kiɛ kuäär mi tɛ kuäär nuɔ̱ɔ̱ri mi te thi̱n. Ɛ ba dä. Ɛ jɛ kuën kɔn bä kuën kɛ English bä loc. Jɛn cikɛ wen ɛ prevention of Nuer opposition allies. Ɛn ɣöö nɛ ɛn jɛn ɣöö bɛ thi̱i̱ party mi mɔ party nuɔ̱ɔ̱ri. Kiɛ party mi dee kua̱n nuɔ̱ɔ̱ri di̱t mi dee te thi̱n. Ca go̱o̱rɛ kɛn, ca go̱o̱rɛ kɛn completely. Ɛnɛ Nuer cannot be allowed to agree. Ci wee nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ bi nhɔk ɣöö bikɛ mat kä kɛɛl. As Machar is finished and arrested. Kɛn mi ca Gat Machar kui̱ yɛn jɛn yɛ thuɔ̱k kalas. Ca Gat Machar yɛn kɛn ci lɔ jɛn cɛ tɛɛth. There will be big confusion among the Nuer and many of them will return to the government. Ɛ kɛn na nuɔ̱ɔ̱ri ba yɛ kui̱ kɛn ɛŋu ba lɛl kɛn bi tha̱a̱ŋ ŋiɛɛr rɔ diɛn cu mar kumɛ. Ɛn nɛ mëë dan ɛn jɛn ɛ pen ɛn gua̱a̱ ɛn jɛn ɛ pen kɛ yɛ nen kua̱runa. Pänh te kɔn dee la kualɛ ruac ɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛn go̱o̱r kɛ ɣöö bia dun matkɛ bia yu wee bia yu kui̱ ni bia lɛl ɛŋu thilɛ kuäärun bia lat ni kuäärun thilɛ jɛ yanä. Ɛn jɛn bia dun yu matkɛ. Bi ram mi ci rɔ ci lo̱o̱ bi rɔ matkɛ bi jiɛn dhɔɔr bi wä dhɔɔr mi dɔ̱ŋ bi wä exile. Go into exile or attempt to unite. Ɛn ji̱n ɣöö nɛnɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛn ji̱n ɣöö ji̱n bi wä ni dhɔɔr mi dɔ̱ŋ bi wä cieŋ thi̱n. Kiɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ba diɛn mat. If they unite, mi wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri wä mi wi̱i̱ kɛ wä mat. We may never recover from that mistake. Ci wi̱i̱ jɛn bɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ kɛ bɛy mi jiääk bi jiääk kɔn ɛlɔ̱ŋ mi wanɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri wanɛ kɛ yɛ pal wä bi mat. We must not hit them so hard. Cikɛ wee kɛn canɛ kɛ bi lɛl a bɛc ɛlɔ̱ŋ. The purpose of the plan is to keep them off from the location to allow volunteer settlement. Cɛ wee bo̱o̱ni in kualɛ bo̱o̱ni na kɛ tayari. Ɛn jɛn wee nɛnɛ jak ni wä ba bi na kulɛ diɛn ba diɛn woc gua̱a̱ ciëëni ba dhɔr ba päl. Ɛ ca ni wä kɛn nɛy tin ko kɛn go̱r kɛ ko mac kɛn ɛ mun wärä kɛn bikɛ yow ben ba mun yow bä jɛ luä. Ɛn jɛn bok kɛ na kɛ rian nhiali dhiac kɛn na dɔɔ. Ɛnɛ mi kua yow nön ɛ pa̱r kul kɛ ɣöö jɛn nɛnɛ ca lɛl ɣöö nɛnɛ ba kumɛ nuääri mi tëë kumɛ mi nuääri mi tëë kumɛ mi tëë kɛ party. Ba dä ba kɛ kɔn kua̱rkɛ ba kuäärɛ yiɛn cɛ mɛ ya Gat Machar yiɛn. Kɛn ba yow kui̱ kɛn ŋu ba lɛl nuääri. Wuni kä yow ja banɛ kɛ nöö ɣöö bikɛ mat. Mä ya lar wuni wi̱i̱ kɛ mat bɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ca nɛn ɛ lar kɛn jɛn mi wanɛ yiɛn Gat Machar mɛ kɛ dɔ̱ŋ bɛ jaani nuääri ɣöö bi mat. Wuni kä mi wi̱i̱ nuääri wi̱i̱ wä mat. Jɛn bɛ bɛy ɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛn ɣɔ̱a̱n kɛn yɛn nuääri bia mat kɛn ɛ yak nuääri gaat nuääri mɛ kɛ yap mat. Tiɛm kɛ jɛ kɛn. Luk kɛ jɛ kɛn jiök kɛ jɛ mi wi̱i̱ nuääri ya wä mat kɛ ɣöö luɔth kɛ jɛ kɛn. Luɔth kɛ jɛ kɛn. Guɛy kɛ cäŋ mi ca kä lär mi jiääk gaat nuääri ti di. Ɛn jɛn ɔ guɛy kɛ dee nuääri jaawä dee mat känɛ luk kɛ jɛ kɛn. Wi̱i̱ nuääri mat ɛn jɛn ɔ cikɛ pɛn kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn juɔɔk kɛ nuääri. Ɛ ɣöö ci nuääri mat kɛ thuk kɛɛl kɛ ci ruac kɛ thuk kɛɛl. Thi̱n kɛn kam ni tɔ̱. Wanɛ kä mi rɛwdɛ. Kɔn ti cä kɔn ruac thi̱n mëëdan canɛ jɛ warɛgakɛ canɛ ruac thi̱n kɔn diaal. Cikɛ wen ɛ territorial expansion and mixing of Nuer with their neighboring tribes. Ci wen nɛ ɛn jɛn ɣöö mundiɛn kɛ ɣöö rep kɛ ni mundiɛn kɛn kɛ ɣöö mac kɛ ni mun nuɔ̱ɔ̱rä. Ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ yuth dhiayɛ can ɣöö bikɛ cieŋ ni nɛy ti kɔ̱ŋ kɛ bi nɛy ti kɔ̱ŋ ben yɛmɛ danɛ kulɛ ben kɛ ɣöö 32 state. Ɛn 32 state ɛn jɛn ɣöö thi̱m kɛ ni mun nuɔ̱ɔ̱ri. Mac kɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri. Mundiɛn kɔn 32 state bäkɛ nikä ɛn jɛn ɣöö bi muɔ̱nkiɛn kulɛ ŋuan. Bi community mäni nath ruwɛŋni ti kɔn ti yap bä mac. Nath ruwɛŋ ti kɔn gua̱thni kɔ̱ŋ diaal. Ɛnɛ ɛn jɛ ɛnɔ ba mundiɛn ba mun nuɔ̱ɔ̱ri ba mac kɛn. Ba yɛn mɔ dak rɔ̱diɛn piny, dak rɔ̱diɛn piny. The Nuer geographical areas, the so-called Bentiu, cikɛ wee la ɛ mun Nuɔri. Ca tuk kä cikɛ wee Bentiu. Naath homeland. Cualɛ Naath homeland kɛn. Fangak, the central Nuer. Cualɛ Holy Land. Low Nuer and the eastern Nuer of Latjor Diyen. Ɛn gua̱th ti diaali ca tuk Bentiu, cikɛ wee kä Fangak, cikɛ ben kä eastern Nuer kɛ Low, cikɛ wee using UPDF bombing war planes. Cikɛ wee nɛ ɛn gua̱th tinä ba kɛ gibo kɛ riɛy Uganda, kɛ riath Uganda. Cikɛ wee Nuer shall be scared away beyond their current location. Cikɛ wee Nuɔri ba kɛ duay dual ɛ canɛ bikɛ dual ba diɛn yu wee gua̱thni ti tekɛ thi̱n. Kɛ yɛ kɔn la̱r mëë danɛ cɛ wee ni bokɛ kɔn kɛ riath Nhiali. Duay kɛ ni kɔn dual, dhiay kɛ ni kɔn dɔɔr. Banɛ mun yu päl bikɛ yu ben. Wanɛ thi̱n. Eastern Jikäny to Ethiopia. Cikɛ wee Jikäny bikɛ wä Ethiopia, where some will permanently be refugees, eventually seek Ethiopian citizenship. Ɛn jɛn ɣöö bi ɛn Jikäny bikɛ jiɛɛn bikɛ wä la nä ga̱y kä Ethiopia. Bi tha̱a̱ŋ yɛn ba diɛn yu go̱r nationality la ba go̱r kɛn bi la Ethiopian. Bi na la nä buny. Bi na diɛn bi rɔ go̱r rɔ dee gɔ̱r dee la buny kä Ethiopia. Those who remain or return will coexist with Anyuak in Akobo. Cɛ wee mi wɛ te nɛy te wi̱i̱ kän kɛ wä kɛ wɛ te nɛy te wi̱i̱ luny. Bi te dhɔr kɛl Anyuak. Hey. Nɛnɛ min tuɔɔk kɛl Nuɔri kɛl Anyuak. Nɛnɛ jɛ. In Akobo, kä Akobo. And Jikmir, kä Jikmir. And those in Ulang will integrate with Nyɔk Dual. Ci wee bi ji̱ Ulang nɛy ti ti kä Ulang. Bi ti kɛɛlɛ Nyɔk Dual. The Maiwut corridor with Maban. Bi ji̱ Maiwut ba mar kɛɛl ji̱ Maban. And the Sudanese tribes around Nubian mountains. Ji̱ Maiwut dee kä mar kɛɛl Maban, dee kä mar kɛɛl ji̱ Shumal lap ji̱ Katuɔm. Ɛnɛ kɛɛl Nubini dee kä mar kɛɛl. Cikɛ wee extensive bleeding is a top priority. Extensive bleeding is a top priority. Extensive bleeding ɛn jɛn ɔ ba na näk mi di̱i̱t i̱ can ɔ bi na kul duɔl. Näk mi thin päl ɛn jɛn bokɛ na kɛ riath Nhiali mɔ. Ɛ kɛn ni ba na näk pa̱ny extensive bleeding bi lo riɛm bi gi̱i̱ lony piny ɛlɔ̱ŋ. Ba na näk. Kuan kɛ guiy in gua̱th di da̱rɛ wä ti. Ɛnɛ mä tuɔɔk kɛ kɛ yi̱k kɛ tuɔɔk. Kɛn bokɛ na näk. Te di ca kuan Nuɔri ca yiɛn. Wan kɛ jɛ yɛn wä ki̱n mɛn te di mɛ kual la yuɔth kɛ luk jɔwɔ. Ɛn jɛn ɛ go̱o̱r kɛ ni wä yɛn Nuɔri bia you give up kɛ wä bäkɛ ben kɛ thuɔ̱ɔ̱mɛ ɛ mal kä liɛŋ ɛ mal ɛ rier ya rier jɛ kɛn te di mɛ. Mä cikɛ wee mal ɛn yomɔ. Ba na bo̱o̱kɛ. Pan kɛ na wi̱c in kuäär ɛ wanɛ Christmas kɛ mal. Pan nɛ tin jiäk ti la̱tnɛ. Ca na wä duay mac ŋuɔlɛ. Kä diɛɛl kä tekɛ kä ɣöö nɛnɛ. Ɛ ba dee ni a i̱ ɣöö ti ya wa̱a̱t käp kɛn ba käp ko̱r ɛ nyɔk. Yɛn Nuɔri cu ja niɛnɛ. Cu ja niɛnɛ. Mä ɛn Christmas mä ni niɛw yiëë mɛ. Ruɔ̱n mi ji̱n wanɛ thi̱n. Ɛ nyin kɔn ɛ kɛ ti lëë bänɛ. Ɛ kɛ ti lëë bänɛ. Nɛy ti luɔr kɛ ni jɛ kɛn pa̱ny. Ɛ kɔn in ti ŋa̱ri. Ɛ kɔn in ti ŋa̱ri. Nɛy ti luɔr kɛ jɛ kɛn pa̱ny. Ɛn warɛgak mɛ mä canɛ jɛ kɔn diaal in ti kuɛ̈ni ti ko̱o̱k wi̱c a ruëc yɛ. Banɛ kɛ liŋ. Bia liŋ jɛ, jɛn kualɛ lat jɛ word to word. Ɛn jɛn ɔ bia ɛ gi̱ ŋa̱c. Ɛŋu mɛ jɛ rɔɔdɛ. Gaat Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ yian kɛ kɛ mɔ ca lukdiɛn luk a gɔaa ca kɛ kum kä ca te di. Ɛn jɛn in go̱o̱r kɛ bia kulɛ däk piny bia ɛ kui̱ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ŋu bia lɛl. Mä kamɛ yɛ lɔcdɛ ɛn jɛn wut ɛn jɛn wut ki̱t in den dan ku mar den dan käp kɛɛl ɛnɛ. Dee kulɛ jiɛn bɛ̈ɛ̈cdɛ kɛ. Ku ca lar kɛn a wurɛ bɛ bɛɛy lɔŋ mi wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r diɛn mat nɛ. Ɛn jɛn ya yɔ bi naŋ ni na pa̱a̱r kul imɛ da̱k kɛ na piny. Bi pa̱a̱r kul mi te mäthdɛ bɛ wä nyɔ naŋ nyɔ. Bi mäth pa̱a̱r kul bɛ wä te ram wɛ nyɔ naŋ nyɔ. Ɛ jɛn go̱o̱r kɛn. Te mɛ yaŋ luäŋ naŋ te dee mäth rɛ wä nyɔ luäŋ naŋ. Jɛn däk nuɔ̱ɔ̱ri piny nɔ. Kɛ ca gɔ̱r thi̱n kɛn. Ca ŋuak go̱o̱r kɛ pa̱a̱r kul. Ca thop ciek Garaŋ ni rɛ bek kɛ nyaŋ Dɛŋ Garaŋ. Kä ca gɔ̱r ja̱a̱ŋ, they will strengthen the economic dividend. Ɛn jɛn wä position ba kɛ däär rɔ̱diɛn. Ba kɛ däär rɔ̱diɛn thil ram mi go̱o̱r kɛ kɛn. Thil do̱r mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱r kɛ kɛn. Ɛn ɣöö bi ŋuan kɛn kä kumɛ luɔt jɛ kɛn. Ɛn gua̱a̱k gar ma cär mɛ kuël a wärä thi̱n ɛn gar mɛn cɔal ɛ pa̱a̱rɛ. Ca Yusuf Nyandɛŋ Garaŋ. Kä ni thop kɛ ji̱ Nyandɛŋ Garaŋ. Ku jɛn kuäär pɛlɛ. Ŋäc Nyandɛŋ Garaŋ nhɔakɛ nɛɛkɛ ɛ ja̱a̱ŋ ti ŋuan. Jɛn wɛ thop i̱ ja̱a̱n ɔ bikɛ yut te mat. Ja̱a̱n ɔ bikɛ yut te mat. Kä jɛ mɛn bɛ kɔn bä lɛl bikɛ te mat. Kä jɛ mɛn kuthɛ ni kɔn kɛɛl ja̱a̱ŋ buɔɔr nyɔ. Ɛ ba kul wen nɛ ɛ ca gua̱a̱r naŋ ɛ rɛ bek kɛ Nyandɛŋ kä thop kɛ jɛ tet. Kä ti skill. Kä nɛ nyuɔth kɛ ni yɛn. Jɛn gua̱a̱r la duɔ̱ɔ̱c kuth ca duɔ̱ɔ̱c thi̱n nɔ. Ɣöö jiök na ja̱a̱ŋ ɛn nɛ kumɛ da. Kä ŋu mi ca lun ni jɛ kɛn ɣöö jiök na nɛ kumɛ da. Kä kɛn ni na pa̱a̱r kul te kulɛ ri̱ŋ. Bi gua̱a̱r gar mɛ cɛ naŋ ram mɛ kual ɔ no̱o̱ŋ jɛ raan nä thi̱ji̱n. Kä nuɔ̱r wen diaal ti kɛɛl kɛ kɛn ni. Kua wä nyɔɔŋ käm nä rɔ̱diɛn. Kä ca lar kɛn ba position ti ba kɛ däär rɔ̱da ba kumɛ da cɛ kälu. Cɛ mi ca lar kɛn ca gar mɛ cɛ rɔ yɛn kalath. Ci riɛw thuɔ̱k bi kuɔl länikiɛn. Ɛn ga̱a̱y, ɛn ga̱a̱y luɔr kɛ jɛ kɛn ɣöö bi do̱r mi cual ɛn wä ga̱a̱y. Ɛn ɣöö kac kɛ jɛ kɛn ca lar luɔr kɛ jɛ kɛn ɛ puc. Lakin bɛ nyan kɛ. Bɛ nyan kɛ ɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ ci mi ci bi te mat jɛn bɛ te mat. Ɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ unity kual luɔth kɛn wur bɛ ben.